Hajing kinta tamari jorawno Agartala simi jong Dili thana bagai ruana relaika joto tiprasa lokurong kita haste genangai tamari bagai keke 5 tarik chini Diliwo jong jontor montora thangai ubagra bai tuidulja jong kaisa chini tipramo thaningai jong o jaga chini Greater Tripuralen ni dimano manani bagai jong o jaga kharang tisalainai mani bagai Bangma Kunakuni joto jagani borok chini tiprasarok tabuk belai samungni jora mairok ramani rosama jora haifano baksaba jrairok iskulo exam rok koli tongo nogrogo samung kubangma haifano sacrifice hatai dokani bagai jara Dili movement no Dili thang tongnai o malku kolok eba train no kasai kasaja kogo joto taku kuma khasongo ani khabai kubai angba yaparo ebong Kaiton thana kaisa sumung o Dili thangmani ba o Dili thangmani region kai bisuk san mungti tini obo Dili o thang chini moto kaisa no chini Greater Tripuralen abono isu duena jong tini Dili thana boi jong nokhlai taike tini o Dili thang tana khorok busuk lukurok no ti thangmani chini oro 1500 sal bisuk no ti tini obo haike jong saloi Dili bo jong kana 4 tarik ini tarik kaji udah thang sogai nai, ikan jong 5 tarik ke 6 tarik ke jong Dili bo jong tomoto dor angkai nai.